God, this time man. Yo, ngoba ngigcine emini sibaleka ihlanya. Thina masabantwana sethu, uma sibaleka ihlanya mfethu vele sivale, ntaka singayenzi enye. Yo, I wonder ziva mntana. Wona sengibuyike splasha kusho ukuthi ngiyodla mara futhi intana zami baba. I wonder ziva njani kahle ngalelana na. Eish. Ngiyosicheck intana zami ngigcine nini. Esese. Asicheck mara sebusuku. Yo. Yo, amara ngicabanga ukuthi khona nje. Ngale sikhathi bese yabingekho lo lwana. Yazi ngathula mntaka. Ngathula mntaka. Danger box. Obvious. Mntwana usakhumbula mntwana yona ihlanya leliya mfana emini. Yo, senzela amasimba mntwana top isitini esingaka yo mntwana yami. Yo, yabona mfana ichicken bekathukile la kade akhona. Yo antwana lehlanya leli ne funa lispice silibambe bafethu. Silibambe Silibophelele. One day. Hola hola bafethu, ni grand bafethu, ni grand bafethu. Ya sengifikile. Yo, antana ngiyethukile ntana traumatize. Ngiyacaba kwenzakaleni mina ngithi vele. Eh tala kade nawe mfana be nathi besixoxana indaba nakanti usayikhumbula lesemini. Hayi bokushuba la. Ntwana stop elistini esingakanani? Esingaka ntwana. Eh nawe ngeke ubelieve boy. Mina mase ngitshela ukuthi nawe sebakushayile ufile nokufa manje. Mara nehlanya leli kumele sisiplanele, kumele silibambe chicken. Hayi baba. Ngitshela njalo. Mina ngiyazibuza uthathe imbalekele. Niyephi kahle kahle ngoba ngishiyeni la. Mina vele abaleka atana ngixolele. Mina mangiyiwa hayi ngiyakushiya mfana wami angeke ngife. Hayi ngeke. Ngama salo ufu wedwa. Hayi. Ngeke mfana mina vele ngavaka gcine nafani. Hayi baba ngizixakile uthi hayi intwana lezi zikhona noma ngithola ngingekho phela mase nje ngavele ngayekhaya mina. Hayi ntwana ivele sabaleka le sibayi-3. Yo hayi besithukile mfana. Mntwana ngiyakutshela le shoti le yawa la. Eh asayibhekanga nokuthi iwe kanjani sivele savaya. Hey, hayi besithukile ntwana. Hayi besithukile. Bese kuyi rest in peace phela bese singekho. Eish ifatele isibambile. Ah, besofa. Ha. Shoti nayo uyini akurafu uzingidobhela nesitini. Ancede ngami ngoba kuzolanda mina so. Lena ngiyithembi le angisa yo ngathi akutshela mfethu asidisturb hlini into ngoba futhi sekuyiyo noma sengiyibona hayi ngihambile ntwana angihambe eduthana ntwana ngeke ngithole mina angicabi mfana ngineyimo oqala emvele ngabaleka ngishiya wayi ngwangisali ngabaleka ngiyasho la ngisale ngabaleka abalungcono akathinta ngamuntu bafethu sizamile nanto ukuzibela impilo yethu yabo. Hayibo. Baba sasitshela ukuthi ntwana. Ha ntwana uma ngithi ngizomtshela manje. Ha, unasitoko wena. Hatana hatana hayi. Ngiyazile ukuthi hayi kade ngiyakunyatsa wena uyidonki noma uyini abantu. Bathi bambile boy. Alanophethe la. Ubani igama laso mfethu? Hayi before sobuza igama ngiyabulisa. Sawubona. Ngiyaphila. Hayi la mfana uqomile ntwana. Yobona chicken. Yo. Bheka mani, uyambona ntwana. Hayi lo ngawuye mfana. Hayi boy. Yena Yo, umdida ngisawubani umngaka wena. Hayi umuntu lona baba eh. Amfana namthathile la ntana yami. Hayi ngiyakuthemba. Hayi, hayi lesama senza kancane. Asiwondile samale sakho singcono ntwana. Hayi ngeke ngathi ngizokhetha esinye manje la. Amfana ubambile umusa uyayibona lento engiyibona lana lo. Ah chicken ntwana manje ubheka izibuni ntwana. Angazi ngabheka izibuni zesitoko sakho ntwana ungayenzi so. Decide ibuni ntwana. Siyakhuluma ngomgidi. Acabanga. Amarana afana fresh ntwana. Yo, Yena fresh mara mntwana ningabheki umdidi bafethu. Yo, wangamhaki kwagcina sibone ukuthi we are still alive in earth. Yo simkhombe ke. Hayi chicken asingeni lana ntwana. Hayi. Hayi baba. Emhaga futhi. Hayi baba wonde. Yebo sama sikafika sikho kahle kahle. Ha ntwana. Nonke uthini ngikhuluma umdidi. Bheka namanje bangumdidi futhi. Angisakwazi ngenzeni manje. Hantana bambile. Hayi manje isitoko sakho sazohlala naso lana noma uzosikhapha phela ngifuna ukuntshela something niyabona nothi singabi khona phela sona niyabona mfethu. Mina ngisibe khona yabo. Ya mfethu, ukuthi ngimkhaphe lokhu ngitshela indaba zakho. Ya, eish. Ya, fika. Ngimkhaphe. Ah, fere ntwana, fere bafana. Yo, mfana yami. Yo, hayi phela lesi sakho. Yo, hayi lesi. Manje ntwana ufuna ukumtshelani uchicken? Hey mfethu, ntwana. Eish, sengithi uchicken nawe Ah, uyangizwa. ubafana, ngiya-understand. Ubafana ntwana ufuna Hayi ntwana, ukumtshelani. indaba leyana mfethu, ntwana yokuthi lahle ebhasikini. Athi utwana uthe uyanceda lo muntu lona ukuthi Oh. kwelintosi. Manje maybe nganceda manje mfethu ngoba sengiyadinga mfethu, ekhaya bakhala ngalo, iyadura into leya mfethu. Manje into engiyifunayo nayo le nto. Ibhayisikili kulahlekela amabhayisikili kulahlekela amantwana. Eish. Lalela abantwana amabhayisikili ihamba ngani esikoleni manje? Eish, hayi. Hayi mfethu. Hayi uyobuya manje, hayi uyabuya. Hayi uyazi asimlindi mntwana, yabona ukuthi Ya bafethu, sengibuyile mani, ufuna ukungitshela ukuthini? Ya, sengikhona bafethu. Owafere sekuyile ntwana. Eh, le ndawo kade ufuna ukutshela yona wafana nezinto. Uma usungitshelile ntwana, yazi ngilahlekile ifoni yami mfethu, evele nyamalala. Uma usungitshelile ntwana bafana ukuthi hayi wena vele uyanceda ukuthi into zamathi zibuyebheka ngoba uyakwazi ukuthi yini lento leyo inyamalala samakhulu. Manje kade ngibuza ukuthi unganginceda manje na ngoba ngidinga fast, ekhaya bayakhala ngayo nto. Eyi, unyanyile umoya leli mfana, iyadura into leya mfethu. Yo. Uzonginceda ya. Hayithi uzonginceda nje yami. Uzonginceda manje freeze ntwana. Ah, feri ntwana, ngizokunceda. Uzongitshela ukuthi ngikunceda ngani first ntwana, ngizokunceda, ungawani. Yabo, ungawani. Yo, ntwana funa manje, ntwana seyenza manje ngonto le ntwana yo bayifuna ekhaya manje ntwana sekusaba nokendlini. Oh ntwana. Manje Manje hayi ntwana ndoda. thusa. Mara Uzoyenza sambe. kanjani? Hayi Manje asambe. ndoda anasimashe ntwana. Ah, fereni bafethu, masambeni. Yeah. Asa. Bathi benzani? Bathi empoqo hayi. Ntwana, yo ngifuna ukwarenza. Ayilimazi mara into yakhona ntwana, siqala kanjani ntwana, khuluma phela manje yabo. Siqala kanjani? Ah ntwana, siqala manje, uzobona ilimazane ntwana. Manje i-right yona. Hey, ntwana, I wonder ntwana into yakhona ithusa ntwana, eish phela ma ngifuna ukufa ntwana, I'm still alive, ngifuna ukubona umhlaba uma sengisebenza. Ntwana ushone khona ezi zinto zakhona, eish awuyeze phela lapha. Ya, uthi ngikuqalele. Uthi ngikuqalele. Hayi ntwana, uthelani manje lapho ntwana? Masoloya la. Ah ntwana, ngiyaloya manje. Hayi ngiyaku like amrathingile. Awungawazi. Amasekhona. Amasekhona iyafika. Yo, ntwana phela uyeze ke ntwana, ngifuna ukubona uma selibuya phela, eish. Ntwana, manje vala amehlo uthi cela ibhasikili lakho. Ibhasikili lami futhi. Ibhasikili lami. Manje libuye la manje. Nali ibhasikili lakho nasa. Yo! Yo! Ibhasikili lami.